Ayna wow! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naimbag nga orasyo, papagayam. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Ania met daytoy lutom, Bitang, baket? Makapaw-an galas a mangan. Ayna wow, sika la ngaruden ti mailutlutuan, sika pay laeng ti kasta, Kanor. Kasano met ngamin? Awan ti imas ti inlutom a masida. Oho, nagadu a reklamom, ngem awan met ti kunam nga aglutoka. Siak latta met ti ur-urayem. Sika ngarud ti babai ditoy. No dimo kayat ti inlutok, di saan laeng. Ala, mudtoyon dayta a kaserola. Uray ti innapong, dimo kutkutsag. Ania ngarud ti kalik ngay? Yanta ngay nareklamoka met, aglutoka met iti kanem. Ania? Naglabaka, ngem awan met ti kunam nga ilabam ti muringko. Dinak la ngaruden inlutuan iti naimas a sidaek. Ha? Ilabam met dagiti murengmo, a? Ayna wow. Kasta ngaruden. Awan met ti ar-aramidem. Inramanmo latta koma nga inlaba, ta napanka iti karayan. Oho. Awanto pay ti kunam a tulongannak nga aglaba. Hey. Ania ti kayatmo? Mabambannogak nga aglaba, ket sika, agid-iddaka laeng dita. Ayna wow! Saan a mabalin ti kasta kaniak, Kanor. Makauma met. Ayna wow, kasta lattan, Kanor. Pagdigosmo laeng ti sinakdom. Agsaknoka met ay ti pagdigosmo, Bitang. Ayna wow. Panagkunam kadi ket kabaelak, a? Kabaelam dayta, siakto pay. Naaramidko ti agluto ken aglaba, ta awan met ti kunam nga ilutuam ken ilabaannak. No kasta ngarud, dikan met maturog iti silidta. Bitang, lukadam ti lilaw. Iti salas ti pagturogam. Ania? Dimo padpadasen ti sumrek iti daytoy a silay. Manipud ita, iti salas ti pagturogam. Urayem ti usarmo ta iruarko. Agap-apas a manen ti karrubatayo, Nora, anakko. Idi pay napalabas nga aldaw dagita, nanang. Mapanmo man ida a nawaen, anakko. Napanen ti maysa a kaarrubatayo idi kalman, nanang. Ngem kasla awan met ti mangmangeg dagiti agassawa. Mapanmo ketdi kitaen, anakko. Amangan no ania pay ti maaramidan ti tunggal maysa. Siakto pay ketdi ti apaenda no kua, nanang. Saan met a mabalin a baybay-antayo nga agkinnabilda, anakko. Sige, nanang. Mapanak inton madamdama no dida pay la agsardeng. Mapankan ita, Nora, anakko. Naglokon dayta a Kanor. Ammona nga addaak ditoy ruar, ngem inserrana ketdin ti ridaw. Ay, Kanor! Lukatam man ti ridaw! Saan a siak ti pagpungpungtotem dita? Ammok a mangmangegak! Tapno padasem met ti agyali ti ruar iti baro nga oras, a! Ayna wow! Ti kunam sa met ket balaymo laeng dayta, Kanor! Makaammoka met dita! Pastrekennak kunak! Saan a siak ti pagpungpungtotem dita, ta talaga a makaramanka kaniak! Kanor! Kanor! Ayna wow! Di metten sumungbat ti loko. Kanor! Lukat! Lukatam ti ridaw, kunak! Maysa! Dua! Ni, ania't mapaspasamak kenka, Nana Bitang? Ay, maysaka met, Nora! Maysaka met a mannakibiang! Immayak, ta kayatko ti tumulong. Dakami ngamin ti madanagan no kasta nga agap-apakayo ken Tata Kanor. No agapakami man, awanen ti bibiangyo a kaarruba! Oh, nakaawagka met, Mari Nora? Umaykayo man pay, Mari Juna. Ay, nawaw. Ania't mapaspasamak aya, Mare? Da Nanang ken Tatangyo, Mare. Agap-apada manen. Apay kano, Mare? Hay, diak ammo, Mare. Napanak iti ayanyo itay, ta anawaek koma ida. Ngem makaunget met ni nanangmo. Mano nga aldawen dayta nga apada, Mare? Ay, ania la ketdi metten dagita nga agasawa? Sakit manen ti ulo ti ipaayda. Agawaanyo a, Mare, ta amangan no agkinnabilda. Sapay dida paanawa kadakami a kaarrubada. Asino ti immawag, Juna, baket? Ni Mari Nora, puldo lakay. Ay, nawa. Apay kano, baket? Agap-apa kano manen da Nanang ken Tatang. Ania? Laklakayan ken bakbaketanda? Ngem agap-apada pay laeng? Ay, dayta ngarud, lakay. Makauma ti kasta nga ar-aramidenda. No ania la unay ti pagap-apaanda aya, baket? Ay, dagiti dadakkelko pay met ti kunam, puldo lakay. Uray simple a banag, padakkelenda. Ay, inlaklakay ken imbakbaketdan ti kasta nga ugalida. Agpadada a nangato ti pride-da. Kasano ngaruden nga dayta? Sika pay laeng ti makaammo kadagiti ubbing, lakay. Mapanko ida kitaen. Nakababain kadagiti kaarruba ti kasta nga ar-aramidenda. Mano nga oraskon ditoy ruar, Kanor? Malukatak laeng daytoy a ridaw, makitam a talaga. Ita, ammom ti rikna. Lukatam daytoy, kunak! Maysa! Paspasamak ditoy, Nanang. Nay, addaka met gayam, Juna, anakko. Ay, ania la unay ti pagap-apaanyo ken ni Tatang aya? Eh? Dayta amam ti bagbagaam, sika, Juna. Tatang! Luktanyo man ti ridaw! Juna, sika kadi dayta, anakko? Wen, siak daytoy, Tatang. Mabiit laeng ngarud, ta lukatak ti ridaw, anak. Agawaam, Tatang! Apay ngamin nga inserram ket adda ni Nanang ditoy ruar? Ania manen ti nagapaanyo aya, Nanang, Tatang? Ni nanangmo a, Juna, anakko. Isu ti nangirugi iti apa. Ay, nawaw, apay a siak, sika ketdi a. Dikay kadi mabain kadagiti kaarrubayo? Dikay paanawa met. No ammo koma ni nanangmo ti ar-aramidenna, saankami koma nga agap-apa. No ammo laeng ni tatangmo ti tumulong, di mayat koma. Dina ammo ti tumulong, nagadu pay a reklamona. Ay, nakanayon laengen a kasta. Dikay maum-uma. Saan a siak ti pangibagam iti kasta, Juna, anakko. Ni tatangmo, ta isu ti aginlalaing, nareklamo a sadut. Ngata, ipasam manen kaniak. Kay pudno man. Pangaasiyo man, Nanang. Tatang, agsardengkayon. Paanawakayo kadi met, ta saankayon nga ubbing. Agawidakon, Nanang, Tatang. Pangaasiyo a, ta agsardengkayon iti apayo. Ta ni, manaktakkayo iti trabaho. Makadisturbokayo pay iti kaarruba. Wen, Juna, anakko. Nanang. Wen. No adda maaramid ditoy balay, pagtinnulonganyo. Dakayo met, Tatang, dikay rumaniklamo. Kasano a saanak agreklamo kay Tatang! Oh, makitam dayta, Juna, anakko. Agsardengkayon a dua. Ta no mauma ti kaarruba kadakayo, amangan no idiay barangay hall ti pagtungpalanyo. Naimbag man ta nakaumayka, Mare Juna. Awan met ti pagpiliak, Mare. Imbes nga adda ti napateg nga aramidek ita. Dayta nga agpayso ti rigatna, Mare. Ania kano manen ti nagapaan dagiti dadakkelyo, Mare? Ay, simple a banag laeng, Mare. dagiti maar-aramid iti uneg ti pagtaengan. Kas koma iti agluto, aglaba, agsakdo. Naimbag koma a no paanawada, Mare. Mano nga aldawen dayta nga apada? Dayta met ti diak kayat kadagiti dadakkelko, Mare. No agapada, kasda la ubbing. No agapada, umabot iti mano nga aldaw. Uray ni Nanang, Mare, madanagan metten, ta amangan kano no agkinnabil ti lakay ken baket. No kua, Mare, ikkanyo ida iti pagnakmanda. Ibagayo kadakuada a makaperwisioda tapno agbainda met. Narigat ngamin no agul-ulimekkayo lattan, Mare. Panunotenda nga okay laeng ti ar-aramidenda. Kumusta da Nanang ken Tatang idiay Jona, baket? Agap-apada a nasangpetak, lakay. Di met la agnakem dagitan? Dayta ngarud a. Inaabakda pay ti ubbing no kasta nga agapada. Ania ngata no ayabam pay laeng ti maysa kadakuada ditoy balay, baket? Ay, wen nga agpayso, lakay. Mayat dayta a napanunotmo. Ngem, asino ngay kadakuada, lakay? Ket agpadada met a na-pride. Ni Nanang lattan a, tapno adda met laeng mangaw-awir kadagiti annakta, baket. Kasaritakto ni Nanang no saanak a busy, lakay. Mayat nga agpayso no agsinada pay, tapno maliklikan ti apa. Oh, kitaem a, Kanor, amangan no agpulongka manen iti anakta. Saan a pulos, Bitang. Agkania-kaniata no isu ti kayatmo. Kania-kaniang luto, laba, sakdo ken dalus. Wen, ditan pakibiangan ti tunggal maysa. Ay, nawaw, dayta laeng gayam. Awan ti parikut no maipapan iti dayta a banag. Kabaelak met ti agluto, aglaba ken agdalus. Kabaelak met ti agsakdo. No kasta ngarud, pagbingayanta dagiti kaldero ken plato. Wen, kaykayatko manen. Dimo met imbagbaga nga umayka gayam, Jona, anakko. Sadino ti ayan ni Tatang, Nanang? Apay ni tatangmo, anakko? Adda napanunotmi ken ni Poldo a solusion tapno maliklikanyo ti panagapayo ken ni Tatang, Nanang. Ania dayta napanunotmo, Jona, anakko? Agsinakayo pay laeng iti pagnaedan. Sadino ngay ti papanan ti maysa kadakami, Jona, anakko? Agnaedkayo idiay balay, Nanang. Ket dakayo met, Tatang, agbatikayo ditoy. Wen a, awan ti parikut iti dayta, anakko. Ay, uray siak met a, Jona, anakko. Kayatko met ti kasta. Ta naumaakon iti panagruprupa ni tatangyo. Nakitak nga immay sinukon ni Mari Jona ni Nana Bitang, Tata Kanor. Sadino ngay ti napananda? Agnaed ni nanam iti ayan da Jona nga anakmi. Ah? Ay, nawaw. Saankayo a mailiw iti tunggal maysa, Tata Kanor? Saan a pulos. Kaykayatko ketdi ti kastoy, ta awan ni nanam a Bitang. Maaramidko ti kaykayatko. Ken natalna ti aglawlawko. Ania? Isu a kanayon ti mangirugrugi ti apa. Makauma. Saan a dumakkel ti apayo no saankayo a na-pride, Tata. No maawatanyo koma ti pagkurkurangan ti tunggal maysa, mayat koma. Saan a, ni nanam a Bitang laeng ti nangato ti pride-na. No dengdenggenmi ti apayo ket awan ti nagdumaanyo, Tata Kanor. Agpadakayo a sakit iti ulo. Ania? Naimbag ta mayat ni Nanang nga agnaed ditoy balay, Jona, baket. Kaykayatna met, Poldo, lakay. Awan met ngamin ti agpakumbaba kadakuada ken ni Tatang. Lallakay ken babbaketda. Diak ammo kadagidiay a dua. No dadduma, sweet da met. Inton kuan, agap-apada. Umabot pay ngarud iti mano a lawas ti apada. Makaperhuisioda pay ti karruba a, baket. No saan laeng a naanus dagiti karrubada, awan a, amangan no binulan a maipabarangay dagita nga agasawa. Diak metten makitkita ni Bitang dita balay da Nora, anakko. Ni laeng met Kanor ti makitkitak. Talaga a saanyo a makita ni Nana Bitang, ta awanen dita balayda, Nanang. Ay, nawaw. Sadino ti napananna, Nora, anakko? Iti ayan da Mari Juna ti pagnanaedanna ita, Nanang. Ah, isu met laeng a diak mangmangngeg ti apada. Makalawasen sipud immay sinukon ni Mari Juna, Nanang. Usto met ketdi ti kasta a napanunot da Juna. Tapno maliklikan met laeng ti panagap-apa dagiti agasawa. Pudno la unay, Nanang. Awan ti serserbida nga agnanaed iti maysa a balay, no kanayon met laeng ti apada. Ay, nakunam pay, Nora, anakko. Saksaktanda laeng ti rikna ti tunggal maysa. Awan kadi ti madmadlawmo ken ni Nanang, Juna, baket? Kas koma iti ania, Puldo, lakay? Kasla nauneg ti pampanunotenna. Adda siguro parikutna, lakay. Amangan no kailiwna ni Tatang, baket. Ket no tallo lawas laeng ni Nanang ditoy balay. Uray a. Kailiwna siguro ni Tatang isu a kasta. Natalna metten. Saan a kas idi a nagadu ti istoriana maipapan ken ni Tatang. Makita, lakay. Makita no ania ti pagpatinggaan ti kina-pride-da nga agasawa. Ania ti ar-aramidem ditoy balay, Tata Kanor? Umayak laeng maki-standby, Nora. Ania? Kasassadut ngamin idiay balay. Natalna la unay idi awan ni Nanam a Bitang. Ay, nawaw. Dimo ibaga a kailiwmo ni Nana Bitang, Tata Kanor. Awan pay met makabulan, sipud nagnaed iti ayan da Mari Juna. Kasla kastan a? No adda ni Nana Bitang dita balayyo, inaldaw nga agap-apakayo. Ita ta awan, ibagayo a kailiwyo. Dayta ngarud ket. No kailiwyo ni Nana Bitang, mapanyo bisitaen iti ayan ti anakyo, Tata. Ay, nawaw. Agim-impakekayo met, Nanang. Sadino ti papananyo? Agawidakon, Juna, anakko. Ne, apay nga agawidkayo ngay, ket awan pay met ti makabulanyo ditoy balay, Nanang? Basta kayatkon ti agawid, anakko. Agpudnokayo man kaniak, Nanang. Kailiwmo kadi ni Tatang? Ay, diak man ammo, anakko. Diak ammo no apay a mailiwak ken tatangmo. Inton addakayo idiay, agapakayo manen. Ay, saanen, anakko. Ay, siguraduenyo laeng, Nanang. Pangaasiyo, ta dikay agbalin a sakit ti ulo kadagiti annakyo ken kadagiti kaarrubayo. Addakayo met gayam, Tata? Adda kadi ni nanangyo, Puldo, anakko? Adda iti siledna, Tata. Agtugawkayo pay a. Ay, agyamanak, anakko. Adda pay ti nabati a sandwich ken juice. Agmeriendakayo pay, Tata. Ni nanangyo ti kayatko a makasarita, anakko. Kailiwko ngaminen. Saanak a makapangan no saanko a makitkita. Agmeriendaka pay, Tatang. Ta mapanko ayaban ni Nanang tapno makapagsaritakayo. Baket, adda ni Tatang iti salas. Ay, nawaw. Ania ti ar-aramiden ni Tatang ditoy balay, lakay? Kayatna kano a makita ni Nanang. Ania? Saan kano ngarud a makapangan no saanna a makita ni Nanang. Kailiwda met gayam ti tunggal maysa. Ngem no addada a dua idiay balay, dayta agap-apa ti ar-aramidenda. Nakaamirisda siguro, baket. Ay, bareng a. Diakon kayat ti mabambannog nga agan-anawa kadakuada, lakay. Kailiwkan, baket. Uray siak, Kanor, lakay. Kailiwka met. Ammom kadi, saanak a makapangan idi awanka. Uray siak, lakay. Ay na, kastoy gayam ti rikna. Agawidkan idiay balay, baket. Kasta talaga ti planok, lakay. Ay, mabiit laeng ta agimpakiak. Agawidtan, lakay. Darasem. No kasta ti planoyo, siguraduenyo a saankayo nga agap-apa manen. Wen, Jona, anakko, saanen a mapasamak dayta. Tatang? Wen, wen, wen. Wen, Jona, anakko. Saan a maulit, promise. Sardenganmi ti panagapami. Tapno saan nga isu pay a pagparikutan ken pagsakitan ti uloyo, anakko. Ken tapno saankami a makadisturbo, anakko. Ay, nawaw! No adda ti saanyo a nagkinaawatan iti asawam, pagsaritaanyo a nasayaat, tapno saankayo a makataktak ken makadisturbo iti padayo a tao. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniyurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.